Уус Алдаҥҥа Россия үтүөлээх үлэһитэ, улуус спордун сайдыытыгар улахан өҥөлөөх, Уус Алдан бочуоттаах олохтооҕо Андрей Протопопов аатынан сайыҥҥы комплекснай спартакиада Өлтөх нэһилиэгэр ыытылынна. Манна 13 нэһилиэктэн 462 киһи кыттан, илин-кэлин түһүстэ. Спартакиада Манчаары оонньууларыгар киирбит спорт биэс көрүҥэр ыытылынна. Хапсаҕай мас тардыһыыта чэпчэки атлетика, национальнай ыстаҥа, гиирэ анньыыта курдук көрүҥнэргэ 13 нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бастыҥнары тургутустулар. Биһиэхэ сайыҥҥы ыһыах курдук спартакиада, то этаххына именно биһиги бу олимпийскай стандартка ирдэнэр манна биһиэхэ инвентарьбыт суох. Барыта бу дорожката да суох көнө суолунан, ыллыгынан диэби курдук сүүрэллэр биһи спортсменнарбыт. Нэһилиэктэр бары күүскэ тэринэн бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Спорт түһүлгэтигэр урукку кэмҥэ өрүү бириистээх миэстэҕэ тиксэр Бэрт Уһун нэһилиэгин хамаандатын састаабыгар нэһилиэк баһылыга Юрий Колодезников киирэн, гиирэ анньыытыгар сыл ахсын күрэхтэһэр. Өссө быйыл улууспут поддержкалаан спорт сайдыытыгар диэн улахан бириис хаччы турар турар. Бу 15 сыл таһаҕалаан быйыл эмиэ ол хаччы иһин биһи нэһилиэктэр хасса туох баар күүспүтүнэн киирсиэхтээхпит. Спартакиадаҕа балаһыанньа быһыытынан биир спортсмен икки көрүҥҥэ кыттар кыахтаах. Онон кыра эрдэҕиттэн чэпчэки атлетиканан дьарыктанар Байаҕантай нэһилиэгин спортсмена Нина Заболоцкая бу сырыыга сүүрүүгэ уонна национальнай ыстаҥаҕа кииристэ. Сүүрбүтүм мааҕын 100 метрэҕэ уонна бу ыстаҥа көрүҥүн хаҥа боруобалаан көрдүм. Уонна бу ыстаҥаны хаҥа боруобалаан көрдүм уонна дьартаннаха киһини ыстаныах курдук эбит. Күрэхтэһиигэ ааттаах суоллаах спортсменнар гиирэҕэ аан дойду чемпиона Алексей Аммосов, национальнай ыстаҥаҕа Дальний Восток чемпиона Иван Пестряков, онтон да атыттар кыттыбыттара күрэхтэһии таһымын үрдэтэр. Аан дойду чемпиона Дмитрий Попов сотору кэминэн Дыгын оонньууларыгар кыттарга бэлэмнэнэр. Онон бу күрэхтэһиитин оонньууларга бэлэмнии курдук эмиэ саналыахха сөп. Тренерим былаан оҥорбутунан дьонун барытынан аа-дьуо четко барытын оҥоро сылдьыахтаахпын. Онто олунан барытынан олох үчүгэйдик оҥордохпуна чэһин туох буолуохтаах. Оттон ровно Дыгын оонньуутугар пик буолуохтаах. Түмүккэ кыайыылаах үрдүк аатын кэнники кэмҥэ биэс сылга кимиэхэ да иннин биэрбэккэ күрэхтэһэн кэлбит Мүрү нэһилиэгин хамаандата ситиһэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.